Бу күннэргэ Амма улууһа ыар сүтүктэннэ. Бу дьыл атырдьах ыйын хүрбэ сэттэ күнүгэр соһуччу ыарахан ыарыыттан Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын ыччат бэлиитикэтин туйгуна, Амма улууһун Бөтүн уонна Болугур нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Амма улууһун аҕа баһылыга Николай Архипович Архипов күн сириттэн күрэннэ. Николай Архипович 2015 сыллаахха Амма улууһун баһылыгынан талыллыаҕыттан төрөөбүт улууһун сайыннарыыга күүскэ үлэлээн кэллэ. Кини салайбыт кэмигэр Амма улууһа экономика бары салааларыгар, саҥа социальнай, спортивнай эбийиэктэри киллэриигэ инники күөҥҥэ сылдьар үрдүк көрдөрүүлээх улуус буолбута. Наар бу улууһунан бэйэтин дойдутунан киэн туттар этэ. Наар эбэҕэ киирдэ даҕаны наар көрөрү бу хайдах курдук кыраһыабай диэн хайыыр баҕа санаам диэн бу үйэлэр тухары маннык ыраастык уста турарыгар мин баҕа санаам ол диир этэ онно постоянно. Оттон Николай Архипович элбэх биһиэхэ хорудаҕы ыала хоругу задачаны дьылытахха туруорбута. Ону биһиги оттон Николай Архиповы түһэн биэриэхпит суоҕа диэн эрэннэрэбит, үлэлиэхпит, кыах баарынан бары үлэлиэхпит-хамсыахпыт. Биэрбит сыалын-соругун хайаан даҕаны кини бу бэйэтин үлэһиттэриттэн үрдээх чуолкайдык туруорар уонна оннук ирдиир. Онон былаана биһиги бу бары кини кини коллективыгар үлэлээбит дьоннор кинини кытта алтыһан кэлэммит сүрдэттэн дьоллоох үлэһиттэр онно биһиги бу үчүгэй салайааччылаах этибит диэн билигин үрдээҕин олуһун хомойо курутуйа саныыбыт. Николай Архипович салайан олорор кэмигэр Амма улууһа уустук тургутууну да ааспыта, өрөгөйдөөх да кэмнэри билбитэ. Сатабыллаах салайааччы улахан халаан уутун содулун бэрт кэбэҕэстик туоратан, Саха сирин сэттис норуоттарын оонньууларын үрдүк таһымҥа ыыппыта. Өссө да инникитин элбэҕи оҥорор, үгүһү ситиһэр былааннааҕа. Сааскы халаан уутун одуулун туоратарга туох баар күүһү уоҕу барытын бырахпыппыт. Түүннэри-күнүстэри этэргэ үлэлээммит акт бэйэтин бэлэмнээн бу эмсэҕэлэммит ыалларга выплата ыламмыт федеральный резервный фондтан республиканский резервный фондтан ону кытта дьэ бу дьиэлэрин уоттарын кэлэр сыл кыстыгар бэлэмнээммит сайыны быһа үлэлээбит инник курдук улахан тургутууну бу биһиэхэ айылҕабыт биэрэн барытын этэҥҥэ ааспыппыт. Талааннаах салайааччы төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх, киэн билиилээх, үтүө суобастаах, элбэҕи эрэннэрэр улууспут баһылыга суох буолбута Амма улууһугар да, өрөспүүбүлүкэҕэ да улахан сүтүк буолла. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.